Ia, e muamua ona faatalofa atu i le faafofoga tapuai o le tatou atunuu, aemaise foi i latou o lo o faapena ona maua mai lenei polokalame i luga o upega tafailagi, ia po o upega foi o fesootaiga ala atu i le talamua.com. O le taimi nei o le tatou polokalame masani ua faaigoaina o le Itula a le Alii Palemia, o le a faapea ona fesiligia ai ana afioga i nisi foi o mataupu o le a laga ia i lenei faatalatalanoaga aua le nofo silafia o le tatou atunuu. E muamua foi ona momoli le agaga faafetai ma le faamalo i le Afioga i le Alii Palemia, le Afioga ia Tuilaepa Lupe Soliai Sailele Malielegaoi, ona o le faaavanoaina o lenei taimi taua o lana Afioga, ia aua foi le faaauauina o le tatou polokalame i lenei foi vaiaso. O le polokalame la o le vaiaso nei, pei ona silafia e le tatou atunuu aemaise ai o le lalolagi atoa, o lo o alo atu se tasi o tamalii o le tatou atunuu, se tasi ua iloga i le faagatama o faipelega i paga mamafa, le Afioga ia Lupeisoleai Joseph Parker. O le a se sa tapenaga a le tatou Malo, a o le a foi ia se meaalofa ua tapenaina e le tatou Malo, ia mo lenei foi tamalii o le tatou atunuu ua iloga lona taumafai i le lalolagi i le tulaga o faipelega. Lau Afioga i le Alii Palemia. O le aso na na oo mai ai le faatalaula a le Pulega o Fusuaga ia i le va o Joseph Parker ia ma le alii lea Mexican i le fusi lea a le lalolagi. Ona e moni lava foi lea ua i ai le iuga, ae tele lava le tulaga e ono faaletonu ai le fusuaga, ona o la e saili pea ia saili tupe pea ia latou ia e faapogai. A o le lagona, masalo o le lagona e so o se Samoa, ia taunuu le fusuaga i Niu Sila, e tusa o lea e fai i Samoa nei. Ia o le a mafai ai foi ona silasila ma maimoa le toatele o le tatou atunuu o lo o alaala i Niu Sila i le fusuaga. E le tupu soo mea faapenei. Masalo aua o le faatoa tupu lea o se fusuaga i le lalolagi, o lea ua toeitiiti lava fai mai o tatou laufanua. E moni o le a toatolu ai lea o alo o Samoa, ia David Tua, tama o Alex, lea la ua tolu ia Lupesoliai Joseph Parker. O le eseesega o le toalua lea muamua, e fai lava sina pupuu tele o nai tama. E tele le loko, ae fai lava sina pupuu. Ia, pupuu foi la lima. E le mafai ona oo, o le a na tatou vaavaai i ai i le faigata tele o fusuaga na. A o lea faatoa tulai mai se alo o Samoa e gafatia le umi lea, ma o lea foi ou te vaavaai atu, e 6 futu 4 inisi ia Joseph, ae 6 futu 2 inisi ia le alii la lea o le a la fetaui. A o le tagata o le matua lelei lava. Ua tele atu ona fusuaga, 27 tausaga le matua, tele atu ona fusuaga, leai se faiaina. O lona uiga e le faigofie. A o se avanoa e mafai ai ona alu o le Samoa lea ua toe ua luia ia le fusi o le lalolagi. O le a toatolu ai lea o Samoa, ae afai e manumalo ia Joseph, o lona uiga o le Samoa muamua lea. O le tala faasolopito, o le isi lea taeao mo le tatou atunuu, o le taeao foi mo Niu Sila. Lea foi ou te iloa e tele lava le fesoasoani foi a Niu Sila e ave i e tosina mai ai taaloga e fai i totonu, aua o le iuga o taaloga na, o le lauiloa atili o Niu Sila ma atili ai ona tele pisinisi e tagata e maua i Niu Sila, aemaise lava mea nei o tagata asiasi maimoa. $4 miliona na ave foi e le Malo ia i le tama foi lea o Wood, Tiger Wood. E sau na o le pau lava le mea, e le sau e taaalo na o le tau lava ina sau e auai i faaaliga foi o se tournament, se tauvaga sa fai i Niu Sila. Ia, ua faapena foi i le tele foi o seleni faaalu foi e le Malo o Niu Sila i le toso maiga o le ipu o le lalolagi e fai i Niu Sila i le 2011. Ia faapena foi i tuuga vaa faila, ona o le taua tele o mea nei e tosina mai ai ia tagata, ia le silasila maimoa a tagata o le lalolagi, ma tele ina iloa ai e tagata o le lalolagi ia le Malo foi o Niu Sila. O le avanoa la lea e le aumaua, o lea foi ua tatou faapipii atu i ai ma tatou ina ia tau atu ai ma tatou, aemaise pe a faapea e toe tupu le mea lea e tupu, aua e seasea tupu, o le fai o se fusuaga i le lalolagi ae sisi le fua o Samoa ma usu le vii o Samoa, o se mea maoae tele lena e tatou te mitamita uma ai lava. Taeao la lea e fono faapitoa ai le Kapeneta e faatalanoa ai le tulaga lea o le talosaga mai a le latou ia le pulega. Ia ma ou te lagona lava o le a maua se tali lelei i le aso a taeao. Lau Afioga i le Taitai, lau Susuga Tuilaepa, o le a se fua faatatau o se foai e tusa ai ma le talosaga o O le latou talosaga e le tele, na o se $100,000 Amerika. A o le tele ia o le fesoasoani lena mo latou, o le matua tele lava. Masalo foi e faaosofia ai ma isi, e toe faaopoopo atu ona o le vaai mai i le tatou naunau atu o le Samoa lea ua tu mai matagiolo e faalauiloa le atunuu i le lalolagi atoa. Ia, le isi vaega lau Afioga, ia, pe le o valaaulia lau Afioga ina ia e auai i le fusuaga lenei, fai ma sui o le tatou atunuu, e lelei lava le maimoa mai o Lupe Ai, o lea e saofai atu lau Afioga. E le i, aua o mea faapenei, ia e faamoemoe lava i lou avanoa. E lea foi o le aso Faraile nei ou te malaga ai foi i le isi fono tele a taitai o le lalolagi i mataupu lava nei tau afaina o le lalolagi, suiga o le tau, ia faatasi ai ma fesoasoani mai foi mo tatou. O le tele lava la o mea nei lea e aafia ai ma tatou, e le mailoa pe oo atu foi i le taimi lena, o lea foi ua ou aafia i nisi mau tuatuagia. Ia ae tatau lava ona auai le Minisita foi o taaloga. Malo, faafetai. O le taua o le auai, ia aua o lea ua oo nei i le taimi e le itiiti ifo i le 100 atunuu o le lalolagi e matamata ai i le fusuaga lenei. E le itiiti ifo i le afa piliona tagata e a foi o le a mafai ona matamata ai. O lona uiga la e le toaitiiti tagata o le matua toatele aemaise e alu i TV, e alu i internet, matamata ai le lalolagi atoa leaga o le paga lea, ia o le faatumutumuga lea o le faiva o le faipele. A o le itu taua foi i le teu pea o le va lelei lea o tatou ma latou ia i le pulega lea e uunaia ia fusuaga i faipelega nei i le avanoa ua avanoa ai ia Alex avanoa atu ai ia David Tua ia ma Joseph. O lona uiga, o le faalamolemoleina le atili o le auala. O isi foi a tatou tama fanau ia e lea e tapenapena atu i nei, ona o lea ua toe lalaga le taaloga lenei sa tu maualuga ai Samoa. I lau Afioga i le Palemia, e pei e taua tele le vaega lenei o le tatou talanoa i ai. Ia pe a fua atu foi nisi atunuu o le lalolagi, ia pei ona i ai foi le atunuu lenei o Kenya ina ua siamupini i le Taitoafitu, le 19 i le Taitoafitu, sa fai a latou aso malolo e faatauaina ai o latou tagata taaalo. Ae faafefea pe a te u malolo pisi o le e ono fai sina tatou malologa. E i ai le mea foi lele, aua le faitaua au fuamoa e le i fofoa, ae o le a faataoto ai faapea. Ia lau Afioga, o lea e faia le ta faatalatalanoaga i le taimi lenei, a o le taimi lenei o lo o faagasolo le faiga palota tele a le Malo tele o Amerika. Ia o lo o tauva ai le sui o le Republican ma le sui o le Demokarasi. Ia, tatou te le moomia po o ai e manumalo i le faiga palota. Ia, pei ua maea atu foi ia Barack Obama ia, ia na o le taua i Suria sa faasagai ai, ia ua maea atu foi Bush ia ma le taua i Iraq. A o le a se tulaga o i ai le Malo o Amerika ma va feagai ai ma Samoa? E leai lava se mea o gase, a. E manatua foi o le isi lea faailoga maualuga o le mea o lo o i ai le va lelei o atunuu, o le i ai o se latou sui. Ia lea i ai le sui o Amerika i nei, i inei i Samoa, faafaigofie ai a tatou fesootaiga. A o manatu ia ua tulai mai, o le fesili tele, o ai e malo? O nei le afiafi lea e sa valaau mai ai au e fai ai ni nai mea inu i uta i le ambasa o Amerika i Vailima, ia ma taputapuaia ai le faasolo maiga o faaiuga, aua o le afiafi nanei e maua ai le tonu. A o le vaai atu i le tauvaga lea sa fai nei, e pei e o tutusa, e o tutusa, a o le faitau o le toatele, o le matua tele o le ono afaina o Samoa pe a faapea e tulai mai le alii o Trump i le tulaga ma le lalolagi atoa, ona pei e tau agai le mafaufau o le tamaloa lea. So ia ia le a foi le pefu solo o Amerika i o ma o ma o, ae liliu mai lona atoatoa e faalelei le lotoifale. Ia, o manatu la na, e le o ni manatu lelei i le vaavaai atu a le toatele o taitai o le lalolagi. E oo foi la i le toatele o tagata fai mafaufau, e oo lava i tagata o le pati lea, aua e faitau miliona, miliona, miliona tagata e i pati uma e lua. Ae oo lava la i tagata mafaufau o le pati lea a Trump, ua fefefe ai. O la ua folafola e le palota i ai, e palota ia Mrs Clinton. Ia ae tatou tapuaia po o fea le mea e agai i ai, aua o ai lava e malo. E tatou te faapea ifo i le tatou talitonuga, ia o le tagata lea lea ua filifili ua tofia e le Atua. Po o sau se tagata lelei lona uiga, ia, o taui lelei na mo galuega lelei. Ae a sau foi o se tagata faaletonu, ia tatou te le iloa pe ua tuu i ai e le Alii i ina, se i oo foi i se taimi e matua sasa tasi ai le lalolagi i le tele o le faalogogata ma le amio leaga. Lau Afioga, o a ni fesoasoani foi o tatou maua mai mo le tatou atinae mai le Malo o Amerika? O le, ia, o le fesoasoani muamua foi ou te le tau fai atu, o le tulaga lea i pisikoa, faiaoga. E le mafai ona galo ia te au ia le isi foi po po tausaga e 77 na ou sau ai i le po a ou faalogo atu loa ua fai le faamavaega Ia, o le upu a le isi na faapea mai, faafetai o le a tou foi atu i o, a lea ua maua matou fale pisikoa. Ia, e tele lava mau fesoasoani e maua e tatou mai i nei foi tamalii ma tinā e omai aumai le latou fesoasoani ia Samoa. O isi tulaga e auala mai le fesoasoani a Amerika e auala mai i latou seleni foi ia i faletupe tetele o le lalolagi, ia ona tatou o atu lea nono mai ai. E pei lava la o le tele o fesoasoani a Amerika e faaoso ane ai i ina. O le vaega lea le SASNOC, sa e taua o le SASNOC talu ai e maua i le gasegase o le flu. O le isi SASNOC lea ua i nei ua maua i le gasegase o le taliga. A o lea e... Ae ua tau feoloolo la, aua foi e flu le isi ae kaleʻu le isi. Ae ua tau feoloolo la le kaleʻu i lo le flu. A o le a tonu la le... E le o se mafuaaga la o le tau feoloolo ina ua asiasi mai si tamaitai foi sia mai Niu Sila ina ia faatosina foi i o tatou tagata ma maua mai ai nisi tagata alo iloga mo le tatou atunuu. O ai le tamaitai lea? Le tamaitai lea o Hillary Adams, lea Oi, faapea o le Toga, ia a ua pese ai Niu Sila i Pinauro. O le agaga ia o le tamaitai lena, e tusa o se ambasa lea a Niu Sila, tulaga tau taaloga. A le itu taua la o le malaga mai, o le lagolago foi lele i auala eseese e ono siitia ai le taalo o tama fanau o Samoa, tamaitai ma alii. Malo faafetai. O le isi vaega e fia fesiligia ai lau Afioga, i le tulaga foi ia sa taua foi muamua, mo tatou alii ma tamaitai taalo, ia pe a maua ni pine mai taaloga tetele ia pei o taaloga o le Peka. Lea la ua faamanuiaina se tasi o tatou tamaitai mo'i a e le i taoao aloaia mai ia lana pine siliva, ia a ua pasia e le IOU po o le Fono Faatonu o Taaloga o le Olimipeka, ia see mai le pine siliva ia i lenei foi alo o le tatou atunuu ina ua faamaonia le solitulafono ia o isi tamaitai sa i o uma atu. O tumau pea le finagalo lea o le Malo e foe atu se seleni mo nei foi pe a faamanuia i siliva mai taaloga o le Olimipeka. O le fesoasoani a le Malo na o pine auro. E i ai le mafuaaga e ala ai ona tamau pine auro. O le tulaga foi lele e oo loa ia te oe le pine siliva ona e faapea lea e leai la se mea toe, toe taumafai le pine auro lea ua maua si ou taui. O le ala lena e tamau lava na o pine auro, ia aua ne i e alu atu nofonofo ai i i, ae taumafai pea ia sili atu le mea e te agai i ai. Sa faapea atonu o le a foi lele o lea faatoa taimi muamua lenei faatoa maua ai se pine mo Samoa i le Olimipeka. Ia ua iloa foi o le tulaga lena i tatou faiga faavae, sa i ai foi le taimi muamua faatoa maua ai foi le tatou pine apamemea, ae leai lava se fesoasoani na fai i ai. E le mea taua o le muamua, a o le muamua la lea e manao i ai le ia taui nei, o le pine auro. O lona uiga la o lau saunoaga ua na o le pine auro lava la ae leai la. I le taimi nei na o le pine auro lava lea e faamuta ai. Ia faafetai. O le Aso Sa sa faasalalauina ai i luga o le nusipepa o le Sunday Observer tauala mai i le fale uaealesi faasalalau a le Va o Malo i Niu Sila. Ia ma sa faasalalauina foi se tasi o leitio i totonu o le tatou atunuu se mataupu faapea ua taua ai se tusi sa sainia e nisi o leoleo e tau mai ai le le agavaa o nisi o i latou filifilia e avea ma sui taitai o le Matagaluega. Sa oo mai lau Afioga se tusi faapea? E leai lava ma se tusi na aumai. Sa ou faitau ai i le mea lena. Ae oo mai nei, e leai lava se tusi ua aumai ia te au. Lona uiga, o le, faa, o le, kau, o le kau faavalea le mea lena. Sa ou fia iloa po o ai ana le tusi, aua sa ou fia iloa po o ai tonu lava latou ia e faia ia mea. Aua e manatua foi e i ai le upu foi lea a le tatou alii e taua tele, a o le i e agai e eueu ese le fasilaau i le utupoto o le mata o lou uso, vaai ogalaau na e i ou foi maka. E tele lava la le eseesega o le fasi laau ma ogalaau. Ioe. A o lenei tusi lau Afioga pei ona taua faapea e tusa ma le faasalalauga sau mai Niu Sila faapea e leai ma se leoleo o saini ai. E faigata tele la ona faamaonia lea vaega. E tatau la ona faapea, e le o se mea moi mo mea o le mea pila. E le tatau ai la ona tatou talanoa i mo mea o mea pila. Lau Afioga, ia pei foi o faasalalauga a si a matou foi auaunaga. O isi mea pila? Leai. Lea o le a ta mea i le isi vaega. O ia, lele. O le auaunaga a si a matou foi fale faasalalau o lo o faapea ona oo atu i atunuu i fafo e tauala atu i le upega o fesootaiga. Toatele la tagata ua valaau mai, O le a ea se tuu mea laina, ae la ku fesili atu i le Palemia, o le a ea mea laina sosola soo pauta. Ua le lava meaai a se avatu nei meaai. E te le i taua la i ai. Ia la la e whanganao e fesili atu. Sa tatau ona e taua i ai. O latou ia sosola soo, e toe maua uma mai lava toe faaopoopo lakou, lakou aso. O le uiga la o le mea, na o le, na o le au faavalevalea e faia lena mea. Aua e leai lava se mea lelei e te maua mai, na o le atili ai ona faaopoopo ou aso i totonu o le falepuipui. E le o se atunuu foi lele e tai pei o Afelika, e te sola ai lava, sola ai lava, sola ai lava, a, e taunuu atu i le tuaoi o le isi nuu. A o i inei, e tou lua e oo i le sami, a, e toe foi mai i tua e toe lavea i le sami. E sami loaloa mea ia, e na o le tagata la faavalevalea e sola. A o le mea foi lena lea na ma na faitio ai le alii foi lea i lana 60 minute lea e sau mai Ausetalia. A, e faatolu na sola pagota. E faatolu foi na pue ma, ma toe aumai toe tuu i totonu o le pasima. E, e faapena la uiga o, o, o mea o pagota ua pau ae. E sola, e tiga na, na, na sola, a, ma pue ma aumai, ae pei e fiafia e fai lena mea. A o le a se silafia lau Afioga i le, i le tala ave atu i le tatou atunuu? E mataga, e mataga. A o le a le mea e te fai, o le a e faia pe afai a, o le ala la lena o lea na tupu ai le manatu, sili loa ona fai pasima. A. O le ala lena lea ua ua iloa e fai i o pasima i o. Ia ona tuu loa lea i ai, ia ona le toe maua loa lea o le tagata e, aua e te fiu ae loa e toe sesee ifo i lalo. Lona uiga la o lou sola ia tuu ai le pasima. Leai le pasima faasoloatoa. Pasima soloatoa. Ioe, ia ai la seiloga e, e te lavea i le vaega foi lea o le pole vault. A, e te tamoe atu ma sau sasae e tu e puna i luga. A, ia, ona faatoa e mafai lea e faigata tele aua o lea foi la la alu ai i luga mo mea o taaiga uaea. A e alu atu la ma le sasae faasunu'i i lalo i le palapala ae puna i lalo, ae alu atu tu tonu lou ulu i le i taaiga uaea i luga. A, ia, e te fiu lava e fiti e taofiofi lelei lava oe e uaea talatala. E alu i luga, e alu i luga i le pasima fou i o i Tanumalala. Ia. Malo faafetai. O le isi vaega, o lo o e lagona lava lagona faanoanoa foi lenei ona o lo o vaaia pea ia fanau laiti o faatau ia oloa i le taulaga i taimi o aoga. Toe 2 minute, toe 2 minute ia totoe. Ia, o le fesili mulimuli, e o sau foi lava aso e fai mai ua le, ua tuuese au appointment o, o, a o lea foi ua toe sau fai mai. Ia, ia, ua ova ma le itula o fai lava mea. Ia, o le fesili mulimuli lea lau Afioga. E le o faamalosia lava le Tulafono lenei e tatau i tamaiti aoga ona i ai i le fale aoga i le taimi o aoga. Ia, lea ua leva ona filifilia nisi o Matagaluega foi le task force foi lenei e latou te gafa, aemaise lava i Pulenuu ma sui tamaitai o afioaga i tua. O le faafitauli lenei e le lao i inei o lo o tupu ai, o lo o tupu foi i Savaii. Ua e manatua foi le tulaga na, na e laga foi le mea lea o lau tali. O le galuega lea, o le galuega e fai faatasi i le va o le Malo e auala atu i leoleo le leoleoina o matua ma alii ma faipule o nuu. O lona uiga la, a faapea e misi atu i le Malo, a o lea e i ai le isi toalua lea latou te latou te lagolago ane. Ae o se mea faigata tele pe a faapea e taulamua mai matua. O le mea la e tatau ona fai, e tatau loa ona fai ni moliaga. A o le tulaga la lena, o lea e faafogafoga mai ia leoleo, a, e tatau ona faatino a latou galuega. Aua o le mea lena lea e taua ai tele ia le Komesina lea lea e a foi e faasaga i ai ia moliaga, ona o le tele o mea lelei na tutupu i totonu o le Ofisa o Leoleo amata nei ina ua alu atu le Komesina lea. O ia la e tetee i ai. O lona uiga e manao e toe faafoi le Matagaluega o Leoleo i le faaletonu lea sa i ai muamua. O le itula le Palemia, le susuga i le tatou Palemia, le Afioga ia Tuilaepa Lupe Soliai Sailele Malielegaoi, ma le tatou polokalame i lenei foi vaega o le aso. Ou toe faamanatu atu, toe faasalalauina o lenei polokalame, o le a mafai ona e faafofoga i ai i le itula e 11 i le taeao a taeao, o luga o upega tafailagi po o fesootaiga i le talomua.com. Ae mo le taimi nei, ia faasoifua ia.